Velkominn í verkefni mitt. Í dag við tala sögulegis undir tíminn þessi byrja núna. Rómverjar. Rómverjar fyrst fundið á 753 fyrir Krist. Undir Etruskan stjórn 364 fyrir Krist ákveður Rómverjar fólk að halda leikir til að styðja Leisterium ceremonia til að styrkja frið guðir. Yfir ári byrjuðu leikarar að aðlaga sér með dansleikir í sýningu þeirra með textsöng og sameiginleg hreyfing. En svo var líka mikið bardaga, þar sem fólk horfum menn að berjast hvort annara til dauðans eða við ljón, Gríkland. Grískan leikrit byrjaði 16. öld og var fyrst haldin á Athens sem harmleikrit. Leikritið getur séð leikarar að tala eða syngja og hafa samskipti milli meðan þeir leika sögu. Leikritið voru haldin úti á hverjum stöðum hafa sérstakann nafn, Theatron, Parodos, Proskynion, Skenes, Chores, Altar og Orkestra. Komedia til arte. Komedia til arte er form af ítalskan gamanleikrit. Hverja grími segir persóna. Það eru níu mismunandi grímir og hverja grímir hafa ein persónuleika. Dottere, sjálfumglaður, talar við sjálfan sig. Pantalón, gamall og geðvondur. Capitano, spænskættadur, Montani og skræfa. Sani, þjón, Arlecchino, prakkari, tækifæri sinni og fátækur. Columbina, þjónustúpía, stundum er hún elsku Arlecchino. Bulkinella, Elgjart þykist ofta vera vingjarnir til að koma að sínu fram. Brigella, klár hugsar mest eigin hag. Scramucci, trúður. Spænska gullöldi. Fyrst leikhús var byggði milli 1560 og 1570. Leikhúsið var kölluð Coral de Comedias eða Theatrical Courtyard á ensku. Í leikhúsinu var sérstakar reglur. Karlmenn og kvenfólk máttu ekki sitja saman. Það voru misstýr sæti veitingsala þar sem fólk kyn gáði sitja saman. Leikhúsið var samsetti af allt að 20 mann hópum. Konur leikhúsið á sviði með einhverja undirtekningar. Spánverjar skrifuðu 30.000 leikrit á 100 árum, líklega undir einhver dópi. Einn maður sem var partur af 30.000 leikrit var Lope de Ruta. Hann skrifaði fjöldi 450 verk. Raunsæi á leikhús. Hér er stutt skýring yfir munurinn við rómantík og raunsæi. Rómantík hafi tilfinnanleg upplifun meðan raunsæi hafi áherslu á áþreifanleg, satt og sannlega rétt. Í raunsæi leikhús læri fólk verk rétt sín, aðbúnaði annara, tækni, framfæru, að mynda sér slóðnaði og fékk nýtt stjórnhorn. Textar voru skrifa og leikið til að endurspegla samfélög í heildi sinni mismunandi sléttir og stöðu. Theatrophonsi 16. öld var par í stærsta borg á Evrópu. Það var mikið að vinna með gríska og rúmverja texta. Trúlega verk með alltaf voru leikinn. Á þann tíma voru nokkra frægir meistarar til. Einn af þeim hét Pierre Corneille. Hann var lögfræðingur en snýri sig við leikritin og var fljótt vinsæll. Hann skrifa fyrst gleðileiki en ákvar svo að gera harmleiki. Efni hans voru mjög sameiginleg við Shakespeare, til dæmis Romeo og Júlíu og Othello. Indland. Frægasti leiklistaform í Indlandi heitir Kathakali. Það þekktu fyrir listræn búning og andlitsföðrun. Leiklistin hefur mikið af dans, lög, söngvarar, svo er koreografía, hönd og andlitsbending gerð saman til að tjá hugmyndir. Kína. Í Kína var leiklistin alla leið til 8. öld fyrir Krist, sem var tengslin við trúabrögð. Kínversleikrit hafi form á ópera og hafi mikið söng, sirkuslega sýning. Þar getur séð fimmleikar, eldátt, sverfimi og fleira sem tengist við sirkusleikum. Japan. Leiklist Japan er þekktu sem elsti leiklist í heimi. Það eru til þrjá mismunandi leiklistaform í Japan. Leikist. No, Kyogen og Bunraku. No er efnistök úr búttusma með leikrunum tætti. Það er stór form af klassisk japanska harmdans sem var haldið síðan 14. öld. Sýningin var hæg, leikarar voru grímur. Kyogen er hefðbundin japanska gamanleikur og var haldið með No, sem hlé og var leika á sama svið. Leikritin var minn alvarleg og markminn var að reyna að láta áhorfendur að hlæja. Bunraku er hefðbundin japanska leikbrúða leikhús. Á leikrunni eru þrjó hlutverk á sviði. Leikbróðsjórnandi, söngverar og hljóðfæra leikrar. Á 20. öld var mikil breyting. Impressionismi. Tilfinganleg upplifin einstaklings í óræðum veruleika. Impressionismi er margt líkur að táknsægin stefnu og leggur áherslu og persónleg upplifun einstaklings. Dadaismi. Reynilega sagt er hægt að segja að dadaismi sé 21. century humor vegna þess að hversu afstrakt humor okkar eru þessa daga. Dadaismi var listastefni Evrópu á seinni 20. öld. Dadaismi hafði listamenn sem voru á móti rökvísi, ástæður og fegurðastefnin. Súrrealismi. Súrrealismi var listastefnin sem var eftir til að fyrsta heimsstyrjöldin og hafði mikil innblástur frá dadaismi. Súrrealismi var mest þekktur fyrir myndlistaverk og leststefni. Expressionismi. Expressionismi er þar sem listamenn teiknuðu ekki veruleika en frekar tilfinning og viðbrögðu fólki. Í listaverkunum birtist oft sterkan sjálfsáning listamannsins. Ein mesta vel þekktur expressionismi er The Scream eftir Edvard Munch. Ekki var bara til listamenn í 20. öld en þau voru líka til frábæra rithöfundir á sama öld. Bertolt Brecht fæddur í Þýsklandi í Augsburg. Hann lærði læknisfræði en sótti líka tíma fyrir leiklist. Hann hafði sterkar pólitísk skoðanir sem kom fram í sviðsetningu sínum. Antonin Artaud. Franskur leikskáld, leikstjóri, leikari og leikhússtjóri. Og svo var hann mikið fyrir postmodernisma. Antonin var veikur síðan hann var barn og var mikill ópíumfíkill. Hann augraði áhrifundum með ljósum og hljóða og myndum til að kalla fram tilfinninga upplifin.
Jerzy Grodzki. Fættur 11. ágúst og lést 1990 14. janúar. Hann var pólskur leiksturinn sem breytti aðferðin til að leika æfing og leikrit af framsýslun. Augusto Boal. Fættur 16. mars 1931 og lést 2. maí 2009. Brasilísk leikrit sérfræðingur og var mikill í pólitík. Hann notaði leikrit mikið fyrir pólitískan samtök. Peter Brook. Fættur 1925 og ennþá í lífi. Wow. Hann leikstjóri og vinnur fyrir bæði leikhús og kvikmyndir. Hann leggur áherslu á sanna upplifun áhorfandans sem á aldrei að leiðast í leikhúsinu. Pina Bausch. Fætt í Þýskalandi 1940 og lést 2009. Var dansari, kjörografjör og sviðsleikarkona. Hún blandaði mikið dans og hljóði og útfærði sviðsmynd en leikarar sem unnu í spuna og þróði sýningar. Íslands stórasta land í heimi. Frá 1854 til 1890 var uppfærslu á leikrit í Reykjavík. Á 1892 kom gestaleikhópur til að sýna í Reykjavík. Á 1925 var byggjan nefnd af sér fyrstu teikningu af Þjóðleikhúsi. Guðjón Samúelsson hannaði bygginguna. Á 1941 kom breska her og notaði húsið sem hergangsgeymslu. 20. apríl árið 1950 var Þjóðleikhúsið formlega opin. 1964 ákveða borgarstjórn að byggja nýju borgarleikhús. Á 1989 var húsið opin til 30. september. Og þetta er alla tímalínan. Takk fyrir að horfa á. Bye.